stígi fram með alvarlegar ásakanir langvarandi áreitni af hálfu kvenkyns kennara sem hann segir að hafi beinst að sér, fjölskyldu sinni og fleiri einstaklingum, þar á meðal börnum. Í færslu á samfélagsmiðlum greinir Garpur frá því að konan hafi áreitt hann í heilt ár með allskyns aðgerðum, þar á meðal skorið á dekk, dreift rangfærslum og sent skilaboð til nánustu fjölskyldu hans. Hann fullir einnig að hún hafi logið upp á nemendur í skólanum þar sem hún starfar, þar sem haldnir höfðu verið foreldrafundir sem byggðu á fölskum upplýsingum þar sem hún þóttist vera móðir dóttur Garps. Þá hafði hún einnig reynt að hafa samskipti við dóttur hans á samfélagsmiðlum. Og það eru margir sem eru hissa, byrju hvað í gangi þarna? Og einhverjir hafa svona, maður séð einhverjum kommentarkjörum hvort þetta geti verið misskilningur og svo framvegis. Ég get sagt frá því hér að ég hef verið í samskiptum með þessa konu. Ég hef verið í samskiptum við mömmunar líka og einhvers manns sem að skilgreinir sig sem stjúpföður hennar. Veit svo sem ekkert meira það, en allt þetta fólk hefur haft í beinlis í hótunum við mig, sagt að ég skildi drullast til að taka þessa fréttir út, þetta veri allt hauga lygi, ef ég tekið ekki út þá hafi ég verra af, hún sjálf hótaði því að koma heim til mín og svo framvegis, hvað sem það á að þýða. Þannig að það er hasar í gangi, eins og maður segir, en málið og ég ætla að segja frá því hér fyrir ykkur áskrifendur mína til að vita að það hefur aldrei hvarflað að mér í 1 sekúndu að taka þessa frétt út vegna þess að ég búinn að sjá samskiptin og gögnin sem að fyrirliggja og vissulega þetta allt loðið, við erum að tala sko fake accountar á samfélagsmiðlum sem að herja á þennan umrædda Garp og anonymous nafnlausir póstar inn á vefsíðum eða þess að Facebook-grúpum eins og konum bestar, baráttu hóp gegn ofbeldismenningu og svo framvegis. Já, bara svona heilbrigðum Facebook-grúpum. En þetta er rosalegt. Þetta er svívirðilegt og rosalegt og eins og kemur þarna fram svona til dæmis að þá starfar hún sem kennari og hún sem sagt með unga krakka 9. 10. bekk held ég er ekki alveg viss hver aldurinn og hún þar sko talandi ljúgandi því að hún sé sem sagt stjúpmóðir barna Garps og hún sé í sambúð með Garpi, búið með honum og svo framvegis. En ykkur til upplýsingar þá þetta þannig að þau hafa hist einu sinni og það bara vinaleg samskipti og ekkert sem að fór miður þar eða neitt slíkt en þegar að þetta svona klassískt dæmi þegar að maðurinn tók að sýna lítinn áhuga í framhaldi af þessum fyrsta og eina hittingi þeirra að þá upphófst þessi hryllingur sem hefur staðið yfir í heilt ár og það sem komið hefur í ljós að Garpur bara nýjasta fórnarlambið af mörgum því að á undan honum var annar maður sem að þjáðist í langan tíma og þurfti að flýja út á land með börnin sín, annar einstæður faðir sem að flúi út á land undan áreiti þessara konu og þá einnig hjón sem voru þar á undan þar sem að einhvern veginn hún hafi verið í einhverjum samskiptum við þann mann og þau hjónin fengu heldur betur að kenna á því. Þetta mál á eftir að fá frekari umfjöllun fjölmiðla, það alveg ljóst. Ég get bara sagt þér að strax að þessi grein hjá okkur bara stenst ekki skoðun sko. Nei. Hún var búin að tilkynna á undan honum inn á Facebook-grúpu að hann væri ofbeldismaður og samfélagið bara búið að segja okkur og við hefum bara að trúa henni, sama hvað sko. Þannig að case closed. Þetta er áhugavert einmitt sko til dæmis þá segir hún segist vera með fjarvistarsönnun. Það er eitt sko grófur póstur sem settur inn á svona Facebook-grúpu þar sem hann sakaður ofbeldi og hún sendir á mig sko að þetta sé hún geti sýnt fram á þetta sé haugalíði því að hún hafi verið í skýrslutöku hjá lögreglu, hún hafi verið að gefa skýrslu og þegar hún sé að kæra þennan mann fyrir áreiti og það hafi verið tekið upp í hljóð og mynd á sama tíma og þessi póstur var settur inn á þessa Facebook-grúpu. En það kemur á daginn að pósturinn settur inn miðnætti og það eru engar skýrslur teknar inn á lögreglu á Dalvegi á miðnætti. Þetta bara haugalígi.
eins tilkynnti móðir hennar mér að þetta væri haugalígi og það mætti best sjá því að þessi kona hefði aldrei, hún væri ekki kennari og hefði aldrei verið kennari. En það kom á daginn og ég skal viðurkenna það kom smá á mig af því að ég var búin að skrifa fréttina og búin að birta fréttina með kennari í fyrirsögn og allt þetta, þannig að ég hugsaði, hvernig get ég hafa miskilið þetta? Og svo kannaði ég betur, endur kannaði málið og þá reyndist móðurinnar hreinlega að vera að ljúga að mér. Wow. Og það líka svolítið skuggalegt. Það við getum heyrt hérna svona bút úr símtali sem ég fekk. Það svona sérstaklega fyrir áskrifundur Harmageddon, þá hérna áhugavert að heyra þetta sá sem kynnti sig sem stjúpföðurinnar. Veitu, hvað bullið það? Hvað bullið það? Það sem skrifum hana. Já, ég skrifa frétt. Eiga ekki blaðamenn að kynna sér hlutina? Jú, einmitt, það akkurat það sem ég gerði, sko. Nei, þú gerði það ekki. Jú, ég gerði það, jú. Og þú skal taka þetta út. Akkur talið ekki við... Þú skal taka þetta út, sagði ég. Já, annars hefur þið verið þar. Ok, hvað áttu við með því? Já, ég við með því, þú getur... Það pæst í hvað það þýðir. Já. Þú getur ekki verið að eyðileggja og stórskenna líf fólks bara með einhver bulli. Nei. Eitthvað sem við heyrum út í bæ. Já, þetta ekkert eitthvað sem ég heyrði bara út í bæ. Ég búin að sjá gögn sem að staðfesta þetta. Já, hvaðan komu þau? Frá hverjum? Frá þeim sem að hún hefur áreitt. Nei, hún hefur ekki áreitt neitt. Og til að mynda, hún segir hérna í pósti til mín, sko, ég hef enga kæru á mér og hef aldrei verið kölluð eldirhellir, en hins vegar hef ég ekkert birt þetta mál því lögreglan tekur mínum gögnum alvarlega annað en hans. Já, og hún sagði að endur tók það einhverstaðar í öðrum pósti að hún hef aldrei verið kærð fyrir neitt, en það auðvitað mjög auðvelt að hrekja það því að það eru á henni fjölmargar kærur fyrir svona athæfi. Það málið. Já, og Ég til vona að þessi gæi mæti hingað. Það fjör, þessi gæi myndi mæta hingað, láta það hafa verra af. Já, einmitt. Það veistla. Það veistla. Og hún sagðist sjálf, hún ætlaði að koma heim til mín ef ég tekið þetta ekki út, sko. Vá, það alveg full crazy, maður. Já, en já, þetta magnað, sko. Og hún segist ekkert þekkja þennan mann. Hún búin að segja marg ítrekkað og hún segir, og við birtum í morgun tilkynningu frá henni sem hún sendi okkur þar sem að hún, eins og hún segir, greinin byggð á legum manns sem að ég þekki ekki einu sinni. Og auðvitað mjög auðvitað að sýna fram á þau samskipti sem að þau voru í áður en þau hittust og eftir að þau hittust og svo framvegis. Þannig einhverjum þetta vegna þá ákveður hún að svona henda bara út svona alveg svona bleitant legum í þessu sambandi. Fyndi líka við þetta, sko, ég er búin að kannast við þennan mann, sko, bara frá grunnskóla og ég bara þá heilst eftir og hann, sko, þannig að þetta alveg... Sko, það náttúrulega, þú veist, fyrsta sem að vakti athygli mína að auðvitað maður kannast við einstaklinginn og þetta drengur sem alveg stríheill með allt sitt á hreinu og en þau vilja sem sagt meina að hann sé bara einhver evil plottari sem sé að ráðast gegn konu sem hann þekkir ekki neitt. Já. Þetta mjög sérstætt. Þetta baby reyndir dæmi. Þetta baby reyndir dæmi á sterum, sko, og eins og ég segi, ég get ekki tjáð með allt sem ég veit í þessu, en þetta á eftir að fá frekar umfjöllun fjölmiðla og þetta auðvitað orðið lögreglumál og þannig að það verður áhugavert að sjá hvernig þetta spinnst. Auðvitað hugsa maður, sko, manneskja þessari stöðu af hverju hún bakkar aldrei og segir fyrirgefðu, ertu til að taka þetta út, ég gerði hræðileg mistök eða eitthvað svoleiðis, heldur bara doblar hún down, sko, og líka með svona mjög auðvelt að hrekja lygar, skilur. Ég skil ekki alveg. Þannig að það er magnað alveg hreint, en þetta auðvitað, sko, og það kemur hann á daginn sem ég segi, það eru, sko, margir sem að hafa orðin fyrir barðinu á henni í núna nokkuð mörg ár og lögreglan virðist ekkert geta gert eða hvort hún hafi áhuga yfir höfuð á því.
Þetta eru mörg mál á borði lögreglu en við erum að tala bara gjörsamlega saklaust fólk sem að verður fyrir barðinu á hryllilu netníði, ofsóknum, mannorðsmorðum, mannorðsárásum og svo viðkomandi bara alveg rasandi bit yfir því að sannleikurinn skuli vera birtur. Já. Þetta svakalegt. Þetta alveg ótrúlegt að lesa þetta. Þið getið lesið betur þetta á nútíminn.is og nýjasta fréttin þar einmitt sko íslenska konan sem sökuð gróft áreiti svarar ásökunum og ég get farið lauslega yfir það sem hún segir. Undanfarið hef ég orðið fyrir meinsögnum og ærumiðandi ummælum á Facebook frá aðila sem ég þekki ekki persónulega. Hún var samt búin að tala sko við alla sem hún var að starfa með og svona hún væri í sambúð með þessum manni. Hún væri stjúpmóðir barna hans. Það eru fjölmörg vitni sem getur vitnað það. Hérna lætur hún eins og hún hafi aldrei hitt hennar mann og þekki hann ekki neitt. Fullyrðingar sem viðkomandi birtir eru hvorki byggðar á staðreyndum né sannleika, heldur bein ósannindi sem aðeins til að sverta mitt mannorð. Samkvæmt almennum hegningarlögum bókstaflega bannað að dreifa ósannindum einstaklinga ef þau geta valdið ærumeiðslu eða tjóni. Ég nafngreind og mynd birta mér. Ég sökuð að dreifa alls konar upplýsingum á hinum og þessum samfélagsmiðla aðgöngum sem ég kannast ekki við og verður þetta rannsaka hjá lögreglu sem ég hef leitað til og að aðstoða mig. Sem betur fer hægt að skoða uppruna slíkra færslna, hvaðan IP-aðgangurinn kominn og hver að stofna aðganga og þá mun sannleikurinn komi í ljós. Ég held að það sé nú reyndar ekki alveg svo einfalt, þetta að fá Facebook og eitthvað svona til þess að fara í það er nú ekki hlaupið að því ég tekið eftir. Þó það sé frelsi til tjáningar, felur það ekki í sér réttin til þess að sverta mannorð annara. Segir hver sko. Fólk sem þekki mig vel veit sem betur fer að ég á ekki þessa hlið að geyma og ég fengi fjölmörg skilaboð send þar sem fólk einfaldlega skilur ekki hvernig hægt sé að tala svona aðra. Þetta mjög komist. Ég þarf að læra að velja betur fólki í kringum mig því mér þykir reynslubankinn minn af óheiðalegu fólki vera orðin ágætlega fullur og sýnir það sér í ummælum við færslum hjá viðkomandi. Hverju þar, það eru fjölmargir í þessu samsæri gegn henni. Og bara neta fólki á Suðurnesjum, þaðan sem að hún kemur. Svo segir hún, börnin mín eru leið og sár að horfa upp á mömmu sína að vera fyrir endalausu áreiti, þau eru að verða líka fyrir því. Þetta náttúrulega hræðilegt að móðir einhverja barna skuli haga sér með þessum hætti. Það eru þetta mjög svona hringir sterkum viðvörunarbjöllum. Líka kennari sko. Já, svo segir hún vildi ég stundum óska þess að ég hefði aldrei stigið inn í þetta vonda samband sem ég var í síðast því þetta eru afleiðingar af því að standa með sjálfur sér og vita að þetta samband var ekki gott. Hann er reiður því ég tók á honum lúxusinn sem hann fékk upp í hendurnar, eignalaus og bíllaus. Hvað í gangi hérna? Hann nú væntalega, fyrst hún þykist ekki þekkja Garp þá hún væntalega að vísa í hinn manninn sem að lendi í áreitinu hennar sem var á undan Garpi. En þetta svolítið svona óljóst og samhengislaust. Ég lét nota mig og fjölskylduna mína sem ég vildi að ég geti tekið tilbaka. Þessir menn þekkjast, svo þeirra markmið aðeins að áreita mig og fengu versta fjölmiðla landsins með sér í lið. Ritstjórinn þar ætti að þekkja það að verða fyrir ærumeiðingum á netinu. Já, hann gerir það svo sannlega. En ég ætla ekki að gefast upp núna. Ég hef aldrei vanið mig á það. Fólk ákveður hverju það vil trúa en ég sterkari en þessi aðili sem að birta mig færsluna. Ég þarf ekki á þessari hjarðhegðun að halda til að bústa egóið mitt. Ég stend með sjálfur mér og ekki haldinn þessari athyglisýki til að láta vorkenna mér. Ég vildi bara birta smá færslu til að sýna frá að ég hér enn. Mjög leið og sár en ekki búin að gefast upp. Þannig að hún vil meina að þessi plott hjá fyrirvændi kærastannar sem fengi Garp með sér í lið og bara hópur af fólki á Suðurnesjum sem þekkir hana líka inn á nýtt. Og hjón líka, önnur sem að voru undan fyrirvændi kærastanum og þetta sé allt bara net af illu fólki. Og þú þekkir Garp, þú veist, hann er mjög evil plottari, sko. Hann er rosalega illu maður, þannig. En þetta er ótrúlegt. Þetta er alveg ótrúlegt og vangeta lögregluna til þess að takast á við svona mál er skelfileg. Það eru bara að segjast eins og er. Kemur hana sent from my iPhone neðst í þessu, eins og í Baby Reindeer. Já, ég veit. En þetta er auðvitað einhvers konar mannlegur harmleikur. Já, þetta er náttúrulega, hún er greinilega, þú veist, mjög veik. Það er eitthvað og
En þess vegna sérstætt sko, í samtali mínu við foreldra hennar, þannig að það sem ég var að reyna að segja sko, gæti verið að þið séu ekki að fá allar upplýsingarna frá dóttur ykkur. Eru þið búin að skoða hvort það gæti mögulega reynst eitthvað rétt í þessu? Bara þau eru alveg bara, kemur ekki til greina sko. Hún hefur aldrei verið kennari, þetta allt hauga lygi. Og það bara, já, ok. Þannig að skrítið það. Það nú margt verið skrítið sem hefur komið frá Suðurnesjónum í gegnum tíðina. Þetta takes the cake. Já, takes the cake. Kæru vinir, takk fyrir að horfa á stuttbrot úr Harmageddon. Við minnum á, það kostar ekkert að brosa og það kostar heldur ekkert að subscribe hérna á YouTube-rásun okkar. En ef þú vilt sjá þáttinn í fullri lengt, þá ferðu á broadcast.is og nærðir í áskrift. Takk fyrir.